Galante wasn't lying. He called in a few favors and arranged for me to get out early. Knocked almost 4 years off my sentence. Now, Joe used to come visit me and, you know, kind of fill me in on what was happening on the outside. But I tell you, as soon as I walked out of that prison gate, it was like a whole new world. Witam w kolejnym odcineczku Mafii. Lecimy z misjami. Jak widzicie, udało się wydostać z więzienia. Zobaczymy, co teraz będą szpącić te dwa gamonie. Także lecimy do Joe. Zobaczymy, co ma nam do powiedzenia. Chyba jeszcze nie tutaj. Dobra, jesteśmy u Joe'a. Vito! Hey, you break out of jail? Ah, jeez, good to see you in regular clothes and on the right side of the bars again. Welcome home. Come on in, come in, come in. Man, I tell you, lots changed since I went away. Yeah, I guess it has. And hey, it ain't much, but I hooked you up with a nice little apartment, just like you Thanks. Said. Now I got a surprise for you. We're going out tonight to celebrate, and I'm gonna introduce you to somebody. Yeah, sounds good to me. You're gonna need a little cash so you can get things going again. I got a piece for you too, if you want it. Ah, here. Always comes in handy. No, spluwy nigdy dość. So, what do you want to do now that you're a free man? Hey, what do you think? I want to go back to working with you again. All right. I was worried they might have turned you straight in there. I actually met a lot of people and learned a lot while I was on the inside. A much better idea about things working. Good thing, because I wasn't exactly sitting around on my ass while you was in there. Don't worry, though. I'll show you the ropes, like always. All right, well, what are we waiting for? Let's go. Jesus, I didn't expect you to be raring to go like this, but what the hell? Come on, let's go see your new place. No typ, ja siedziałem 6 lat w pace, to chyba, kurwa, jasne, że jestem ciekawy wszystkiego. Just hope you didn't forget how to drive while you was in the camp. Hey, what are you worried about? It's like riding a bicycle. Sure, but when you smack up your bicycle, it don't cost a fortune to fix the friggin' thing. O kurwa, nie poszedłem do garażu. Like an old lady. Yeah, I sure as hell hope so. And if you ain't noticed, cars are a lot different since you went away. You'll see. The new place is just down the street, right near the boardwalk. You're gonna love it. Chuj, spróbujmy tego driftera. Włączymy może ogranicznik prędkości na razie. Damn, it's good to have you home. I done pretty good while you was locked up. But now that you're out, the sky's the limit. You seen Henry lately? Nah, not for a few years now. He really felt bad about what happened, you know. So what you been up to? We couldn't really talk about much when you visited me. Well, after the shit Clemente and that little asshole Luca tried to pull on us, I got hooked up with the Falcone family and I started working for them. Really? Yeah, you'll see tonight. I told Co, you, I got a nice surprise z rodzinki do rodzinki? Don't bother asking, because I ain't gonna tell you. Oh, boy. Don't worry. I've been planning this for weeks. That's what I'm afraid of. Nie, no dobra, nie da się tutaj wyłączyć ogranicznika, bo to auto tak jakoś dziwnie chodzi, jak się ogranicza. Ma pierdolnięcie przyspieszenia konkretne. Naprawdę. To co, jedziemy chyba wyobczajać mieszkanko, jakie nam Joe załatwił. Alright, this is close enough. Park here. Go check the place out. It's on the top floor. I already paid the first month's rent for you. And hey, the entrance to your garage is on that side street. Dobra, zobaczmy, co ty tam dla mnie masz, Joe. Twoje mieszkanie jest na najwyższym piętrze. To jedziemy na najwyższe piętro. Okay, here we are. I'm sure you'll find it to your liking. Zamknij. Dzięki. As you can see, it even comes with a telephone at no extra charge. Eleganckie mieszkanko. Clean and modern, with all the hot water you could ever want. Kurwa, chłopie, na tamte czasy? Chciałbym mieć taki widoczek. Mistrzostwo świata. Dobra, no czuję się bardzo zadowolony, dziękuję. Wezmę sobie, o rany boskie. Wezmę sobie pismo, bo tutaj się po całej mafii zbiera playboye. If you have any questions, feel free to ask.
Just one question. When are you leaving? Now, if you'll pardon me, I have to go and check out another client. No. Goodbye now. Do widzenia. A gdzie mam garderobę? No to jest chyba szafa, nie? O. W taki nie. A może sobie machnę coś takiego? Idź do mieszkania Joe. No dobra. Garniturek mamy założony. Tutaj już jest chyba wyjście, bo widzę skrzynkę. Furka moja no garniturek mam kulturalny. Wsiadaj. Wow, jak przejechał, skurczył. Dobra, wracamy się do mieszkania Joe. Fuck! Musiałeś, kurwa, pucnąć, nie? No, co się dzieje z tymi autami? Strasznie jakoś opornie te auta jeżdżą, skręcają, sterują się. Kurwa! Chyba czas jeździć normalnymi autami z mafii. W sensie z mafii dwójki. Bo no z tymi ciężko. Dobra, udało nam się dotrzeć z powrotem do Joe. Ja se tu zaparkuję. Jakie mam buty, mokasyny. Syk. Fuk. Joe, jestem, wróciłem. O, dzień dobry. Prawie jak u mnie na osiedlu. Jeez, I thought you was gonna be a no-show. Not bad, nice material. Thanks. So, what's the plan for tonight? You'll find out. A friend of mine's coming to pick us up. I met him when you was on your little vacation. And show him some respect. He's kind of an important guy. Oh, yeah? You'll see in a minute. Here he comes. Hey, Joe. Hey, Eddie. Here I How's am. It going? Eh, not too bad, not too bad. What, is your buddy? Yeah, this is my pal Vito. Vito, this here is a good friend of mine, Eddie Scarpa. Eddie nice Scarpa. Meet you, Eddie. Same here, Vito. Okay, u nas fellas, się po chodziło. Dying for a drink, let's go. Hey, Vito, za dzieciaka, bo za dzieciaka, ale się chodziło. I had a couple of drinks already. So, you tell him where we're headed, Joey? Nope. All he knows is that it's a surprise. Kurwa. He's gonna love it. I fucking hope so. Unless tutaj. He got into the, funny business in the game. Weźmy sobie... Hey. What are you two talking about? Masz jakieś autko? Masz jakieś Don't worry about it. O nie. Jak widzę to autko, to chyba pamiętam tą misję. Nie wiem, czy to nie będzie ta misja, co najebany, tak z nimi będę musiał jechać trupa zakopać w parku. Zaraz się okaże. Ale wydaje mi się, że to jest właśnie ta misja. What was the one thing you missed the most when you was in a camp? Freedom. Yeah, well, but besides that. Nah, you know, booze, broads, baseball, everything. Now you get closer. What are you guys taking me to a baseball game? Zmieniło, co? No! Nawet we're taking you to the classiest cat house in the city, Vito. Cat house, huh? Wow. Well, you don't sound too excited, Vito. No, radiowóz we mnie uderzył. Come on, don't tell me you don't want to have some fun after all that time. Hey, don't worry, Vito. These girls are real professionals. If you forgot how to do it, they'll get you back in shape in no time. Sick, sick. If we're gonna have a ball. Oh, hey, remind me not to drink too much. There's something I gotta take care of later. What's more important than pussy and boots? Przypadkiem. You know how it is. Sometimes you gotta do what you gotta do. Strasznie szybko się tutaj życie traci. Jeśli będą potem jakieś strzelaniny czy coś, to wydaje mi się, że będę miał przejebaną sprawę. A z tego co pamiętam, strzelanin tam jest potem dość sporo i to takich ostrych. Więc no... Będzie ciekawie.
Mam nadzieję, że nie będę bardzo lamił. No ho, kurwa. Dobra, są my na miejscu. Rozjebałem jeszcze hydrant. Tutaj widzę, że typowe zadowolone. Chodzą sobie po burdel mamuśkach. A, robi mu loda jeszcze, elegancko. Ale mu tam opierdala petardę. Yeah. Look, I figure nobody's gonna help me, so I gotta help myself. You do. Oh, okay. Yeah. Okay. Scram, baby. So Vito, listen. Szybki połek i do domu. And we're looking to expand our operation. Joe's been working for us for a while now, and since you're a friend of his, we'd like to extend that offer to you as well. What do you say? Yeah, sure, I'm interested. All right, let's drink to it. Here's to you guys. Right. And to a bright future together. Tam jakiś typol z tyłu się cały czas tak jakby przygląda. Nie wiem, czy to są ochroniarze, czy jakieś kurwa wtyki. Tutaj jakiś gruby występ. Ty wariatko. Carlos is a real smart guy. He's into you know, astrology. You mean astronomy? Fuck you, you fucking cum dumpster. Sorry, ladies. Looks like I gotta get going. Shut your goddamn pie hole. If you want to use your mind. You fellas ready to go? Vito! Yeah, let's go. Hey, get up, Joe! If you had prepared 20 years ago, you wouldn't be a wanderer. O, Joe to się ładnie nastawił. I'm going home. Good night, you whores. Dokładnie. Czyli to jest... O, hydrant dalej rozjebany. Hey, where the hell is my car? Somebody stole it. Hey, call the fucking cops, man. You're staring at it, you lush. Huh? Yeah. No, dobra, wsiadacie czy co? Hey, where's my keys? Vito's gonna drive. He's the least fucked up out of all us. Yeah, next time for us, Joe. More pussy, less poos. Więcej ciupciania. Dobra, zapakujecie w końcu tą dupę do tego auta, czy mam jakieś zaproszenie wysłać? Dzięki. So, how'd you like the place, Vito? A lot better than playing hide the zeech in the shower, huh? No, 100 razy lepszy. What the hell's that stink? Eddie, you puke? What? I wouldn't puke in my own car. Nie żygam w własnym aucie. What the hell is that smell then? Oh yeah, I'm smelling it too. Must be Frankie Potts. What? That asshole puked in your car? Nah, he's in a trunk. What? What? Hey, it's all your fault, Joey. I told you I had some fucking business to take care of, and you went and got me drunk. Hey, I wozisz sobie typa w bagażniku. Przepraszam, nie typa, tylko trupa. Hey, whoa. Hey, calm down, Vito. Hey, I spent. We'll figure something out. What's the figure? Co się all wymyśli? We gotta do is bury the stiff. I already got a spot picked out. Bokiem przed zakręt. You got a shovel? Sure, it's in the trunk. And the hole is already dug.
All we need to do is check him in and cover him. Musimy tylko wrzucić do dziury i zasypać. Miło, że nawet zaplanowałeś, że tak powiem, miejsce, dziurę i tak dalej. Szkoda tylko, że zapomniałeś go tam wrzucić. Ale no. Tyle to ci się już postaram pomóc. Cyk, cyk. Ładna noc. My jedziemy sobie za miasto. Elegancko. Stop. Now I'm gonna hurl. O, ktoś się pożygał. A powiedziałbym, noc idealna, gwiażdżysta, z pełnią. Więc klimat nam będzie sprzyjał dla kupowania zwłok. Ktoś się tam zżygał. Eddie nam się zżygał. A mówił, że nie żyga w swoim samochodzie. Tutaj byliśmy chyba u doktorka, z tego co pamiętam. No, chyba tak to było. Tutaj już zaraz powinniśmy być na miejscu, bo jesteśmy za miastem. I to dość już tak sporo za miastem. O kurwa! Kurwa, kurwa, kurwa! No i dobra. Miejmy nadzieję, że mi się uda go teraz szybko zgubić, zanim się nawróci. Ale to była lipa. Nie mogłem wyrobić, kurwa. Uderzyłem w auto, dostałbym mandat. Brama rozpipczona. My powinniśmy już być praktycznie na miejscu, no właśnie. Teraz tylko się pozbyć, ale rozjebałem tu całe auto, masakra. I trzech żuli w środku. I trup w bagażniku. Mówię ci, Vito, weź to ogarnij, a potem będą mieli u ciebie jakąś przysługę. Fucking Christ Almighty! How long this guy been in here, ready? Just a couple days. You're gonna have to get him out of there, Vito. That's just great. I can't handle the smell. Parę dni. Fucking welcome home, this is. To dopiero powitanie w domu, co? Hey, mother. Hey, here's a hole. Right here. O! Gościu wpadł do rowu i mi jeszcze każe do niego wrzucać trupa. Finally, done. Okay, now who's gonna bury him? What? I give me a minute to get a hold of myself. Can you just do it? Every time I get a whiff of the guy, makes me have to puke. And Eddie's not gonna be any help here. Fine, whatever. Hey, fellas, how about a little music, eh? You gotta be kidding me. Good night, sweetheart. Well, it's time to. Będzie to bardzo sprzyjająca muzyczka do zakupowania zwłok. Yeah, won't be liking it so damn much after I smack you with this shovel. Heh. Co? Udało się? Zakopany typ? Kurwa, kulturalnie. Wsiadamy do samochodu. I co? I pewnie muszę ich podwozić. Zabierz kijaków do mieszkania Joe. Kurwa.
No niestety, może mi nie zablokują filmiku, bo te żule muszą sobie pośpiewać, ale miejmy nadzieję, że nie będzie praw autorskich na piosence. Wyłączyć jej nie dam rady, chociaż jakbym chciał. Ale może się uda. To jest bardzo stara jakaś piosenka. Co za alkoholiki dwa. Mam nadzieję, że Vito se tam chociaż popupkał. Bo tak to by miał mega spierdolony wieczór, że oni sobie popupkali, popili, a on musi być kierowcą i jeszcze kurwa zakopywać zwłoki i tak dalej. Myślę, że no mógłby być niepocieszony. Fuck! No kurwa mać! Dobra. Może się uda uciec? Uda się znowu uciec, czy nie? Dobra. Udało się! Ale te auta kurwa jeżdżą. A ci już jadą za mną. Spieprzamy. A! No nie mogę. No kurwa, muszę się nauczyć tutaj jeździć. Te auta są gorsze niż w GTA 4 były. Takie kloce. Na czerwonym jak przejadę, to mnie też łapną? Chociaż tyle dobrze. Dobra, teraz szybko tylko... kurwa! O-o! Nie mów mi nawet, że to nie było zapisane. Bo mnie chyba chuj na miejscu strzeli. No. Dobrze, że chociaż tutaj był ten checkpoint. Bo jakby mi przyszło znowu tutaj jechać... Jak to się w ogóle mogło stać? Stanął mi samochód na dwóch kołach. No ja jak chuj. Nic z tym nie zrobię, brama jest znowu założona. Znowu wracamy na miejsce. Tym razem postaram się dojechać w kawałku jednym, a nie kilku. Przeminiemy sobie przez to osiedle. Ale kapa. No kurwa, ha, mać! Masakra jest. Radiowóz się pewnie nawrócił, żeby mi mandat dać. Ale ja zdążyłem odjechać. Dobra, już jesteśmy tutaj na tej górce. Teraz tylko w nic nie pierdolnąć. I będzie fajnie. No, nie wiesz, to jest chore, jak te auta tutaj chodzą. Ale no cóż. Do GTA 4 też się tak nie mogę przyzwyczaić, bo będę grałem sobie w San Andreas. Elegancko, a tu nagle czwórce takie kurwa sterowanie takim kamykiem ciężkim, że ty mu dajesz, skręcasz, on kurwa jedzie prosto dalej. Także na po właśnie bardzo podobnie w zasadzie widzę, że to tutaj działa. Ale lata są chyba też podobne. Chociaż nie, czekaj, GTA 4 było wcześniej. Nie, nie wiem.
Nie wiem, co było wcześniej, czy Mafia, czy GTA. Chyba GTA. W każdym bądź razie sterowanie bardzo podobne. Takie ociężałe. Dobra, jesteśmy na miejscu. Jeszcze im tylko zajechać tam z tyłu, żeby dziady mogły wejść. Cyk. I elegancko. Sorry, Vito. Not exactly the best way to end the night, huh? But thanks. No mam nadzieję. Leave Eddie's car here so he can get home in the morning. You're a good man, Vito. I'll settle up with you tomorrow. Hey, you coming in for some drinks? It's 3 in the morning. Shut the hell up! Hey, shut up, you whore! Come on! You had enough, Eddie. Girls. You're going to bed. Come on. I'll call you tomorrow, Vito. Good night. Good night. Ostatnie pożegnanie. No i kolejny rozdział elegancko machnięty. Widzimy się w kolejnym.